Los kiag nawb. Saib cov poj nyob tid nawb. Saib tsheej hnub los saib tsis dhua li na cov phooj ywg. Peb cov nyiam nyiam qaib uas tsis tau mus dib ces kuj xav saib kawg. Los kiag tim hov lawm na. Nyob tim tid li xwb. Nkag hauv cooj thiab ces nws tsis tshua kav nqes los. Tab sis mas nws twb kuj seej kawg na. Leej twg ho nyiam qaib qus thiab no ces noog kuv tau na, tseem muaj ib tug phooj ywg nws muaj peb tug thiab nws xav muag no na. Yog leej twg xav yuav ncaws poj no ces noog kuv tau na. Muaj ib tug phooj ywg nws muaj peb tus, muaj ob tug yog tsheb no cuab tau, nws kuj seej seej kawg thiab. Nyaj xyoo no ces kuj tso tau ntau poj, ho muaj ib tug ces ob hnub thaum Nyab Laj lub nthav hais ntawd yuav cuab tau thiab, ib tug laus mos xwb. Leej twg nyiam no ces noog tau na. Yog tias ib tug xwb faib tsis tau rau peb no los kuj tsis ua cas, yog ob peb tug no ces faib tau los no ces faib rau peb sawv daws tso tsuam poj na.